Eyo bana betu ne disanka bua kupetana lelu. Ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu miaba yonso ne nuikalangana mu dina dia Tatu, dia Muana, dia Nyuma Musambi. Amen. Dianyi ndi muambi Kapumbu Mutamba, muambi wa Ekelezia wa Mishonyi wakadi babikila kala kuetu ne APSM. Tudi tudisangisha bu tshilele tshietu bua tuetu kutendelela, tuvuluka tshivulukidi tshia diledibua dia Mukalenge wetu Yesu Kilisto. Nansha bikala bakuabu bambe ne kanjodi dituku, kadi disanka dietu didi mbua ne Kilisto wakaledibua mu mubidi wa buntu muikala Nzambi mene. Ke disanka dietu dinene. Bualu patuatangila mu bulongolodi bua bena Yuda, bidi mua kuikala nansha ku ngondo muinayi. Nunku disanka dietu ndia ne, Kilisto Yesu wakaledibua ne lumu luende luakamanyibua miaba yonso mukana mua banjelo ba Nzambi. Eyo, ke disanka ditudi nadi lelu ditudi basue kumutendelela mene. Nunku netubale mukanda wa Nzambi, nunku pashishe netuimbe musambu wa bantu bonso, nunku netumvue diyi dia Nzambi. Diyi dietu dia lelu didi mu mukanda wa Luka chapitre ibidi ba bungi nenubale mvese wa kumudilu too ne ku 11. Meme kunoko ndi mbala anu mvese wa dikumi ne wa 11. Lumu luimpe luakafundabo kudi Luka, munganga Luka, chapitre di, chapitre ibidi mvese dikumi udi wamba nunku: Muanjelo wakabambila ne, Kanutshinyi, bualu bua nakunuluila ne lumu luimpe lua disanka dinene, nedikale kudi bantu bonso. Lelu bakunulelela Musungidi mu musoko wa Davidi, yeye udi Kilisto Mukelenge. Ndi ngambulula mu mvese wa dikumi. Muanjelo wakabambila ne, Kanutshinyi, bualu bua nakunuluila ne lumu luimpe lua disanka dinene. Lumu luimpe lua disanka dinene. Aa meyi a muanjelo wa Nzambi. Mu dina dia Kilisto, amen. Netuimbe musambu wa bantu bonso tuakawimba tshikondo tshishala bilondeshele diyi ditudi nadi didi diamba bualu bua disanka. Nunku bidi bikengela tuimbulula kabidi musambu au, tudi mua kuimba nansha misangu nansha tshinunu, bualu misambu ya bansanto ba kale. Nomba 205, 205. Disanka dietu didiku. Disanka dienu didiku, Yesu udi mfumu. Muntu yonso itabuje, netuimbe musambu, netuimbe musambu, Yesu, oh Yesu udi mfumu. Disanka dienu didiku bua butumbi buandi, yeye waka tusungile ne mibi ya lufu, ku mibi ya lufu. Yesu, oh Yesu udi mfumu. Misoko yonso ya bantu idi. pa buloba yeye naba lumbuluile ne malu a bushwa ne malu a bushwa o Yesu o Yesu udi mfumu eyo bana betu tuakumvua kubala kua mukanda wa Nzambi mu chapitre ibidi ya mukanda wa Luka mvese dikumi ne ku 11. Kadi tutuimana mu mvese wa dikumi mu katupa kandi kibidi kadi kamba ne, bualu bua nakunuluila ne lumu luimpe lua disanka dinene. Nunku netuipanyine pa diyi dia ne, lumu luimpe lua disanka dinene. Lumu luimpe lua disanka dinene. Lumu luimpe lua disanka dinene. Bana ba Nzambi, ndi mumanye ne pepi ne buloba bujima bantu bonso mbamanye bualu bua lumu lua disanka dia kuledibua kua Mukalenge wetu Yesu Kilisto. Ke bualu kayi tudi bamanye dituku edi dia diledibua ditutu tubikila mene dia Nowele, ndituku dia kuledibua kua Mukalenge wetu Yesu Kilisto. Tudi bamanye bua ne bajinguludi ba mikanda ba mu bisumbu bishilashilangane bakuabu badi bimanyine pa bualu bua ne ka ndituku diakaledibua Mukalenge. Bualu buetu kabuena bua dituku dia kuledibua ni muledibua mu disatu edi ni muledibua matuku 25. Bualu buetu kabuena nanku. Bualu buetu budi bua ne Yesu Kilisto wakaledibua mu mubidi wa buntu. Nunku kuledibua kuandi ki kudi kutupesha disanka bua tuetu kutendelela. Bidi bifuanana padibo bamba bua ne Yesu wakabika ku lufu dituku dia lumingu lua Bayuda. Kadi tumone bantu badi batendelela dia lumingu. Dia lumingu dia Bayuda ka ndiodi ditudi tuetu bateka ne dimanche wa lelu to. Tshidi bena France babikila ne calendrier romain. Nunku kufana tutendelele bua tudi ne disanka bua ne Kristo wakabika dituku dia lumingu. Nunku kadi tudi tuamba bua ne Kristo wakaledibua mu mubidi wa buntu, no mukanda utuambila bua ne muanjelo wakabambila ne kanutshinyi, bualu bua nakunuluila ne lumu luimpe lua disanka dinene nedikale kudi bantu bonso. Lelu bakunulelela musungidi mu musoko wa Davidi, bakunulelela. Nunku disanka dietu dinene dia bana ba Nzambi didi ndia ne bakutulelela musungidi anyi bakatulelela musungidi. Mu dituku edi tudi tumona ne tudi tudisangisha bua tshibilu tshinene mu malu a muoyo wa bantu. Tshibilu etshi anyi disanka edi didi disuikibua mu mitshima ya bantu, mu mitshima yetu lelu mene. Tudi tumvua kabidi meyi a mushinga mukole mambibue kudi muanjelo wambila balami ba mikoko ne, Kanutshinyi, bualu bua nakunuluila ne lumu luimpe, lumu luimpe lua disanka, lumu lunene. Ngela meji misangu ya bungi kuetu kuaka ku Congo tudi tumona bantu misangu ya bungi badi ne disanka padi ngumu ya diledibua. Tudi tumona bantu badilongolola nangananga bamamu bakuabu ne meme tshiena mene ngapatuka mu bulalu bua lupitadi ne tshinganyi. Kengela alongolole bilamba bia muana, adilongolole ne biende papa kumane tshikondo baye kumuakidila mbua ne. Mamu wakupatuka mu lupitadi wakulela muana mupiamupia. Lumu alu ludi lumu lua disanka kudi tshisumbu tshia bantu badi bamumanye. Kadi lumu lutudi tuamba lelu ludi lumu lua disanka buloba bujima. Bantu bonso badi ne disanka. Une bonne nouvelle. Une bonne nouvelle d'une grande joie. Lumu luimpe lua disanka dinene. Lumu elu mene luambibue butuku kudi muanjelo butuku bua diledibua dia Kilisto mu Betelehema, bitshidi anu biumvuika munda mua mitshima yetu bu bualu budi bule buenjibua kabidi lelu mene, bualu bua buakadi butuku bua munya, buakadi butuku bua ditalala, ne buakadi butuku bua disanka mene. Ne biobi ebi bidi bikale biumvuija bimanyisha disanka dinene, une grande joie. Nunku bua tuetu lelu mu buloba bujima, disanka edi didi dikalangana anu mu kuledibua kua Mukalenge mu mubidi wa buntu. Une bonne nouvelle pour chacun de nous. Disanka dinene bua muntu yonso wa munkatshi muetu. Disanka ndia tshinyi? Bua ne bakutulelela Musungidi, ke disanka wa kuledibua. Bualu kabuena bua dituku anyi mbua matuku kampanda, kadi lumu lutudi nalu nlua kumvua ne wakaledibua anyi wakuledibua. Lelu wa matuku atudi lelu mu tshidimu etshi tshia 2024, tudi tuikalana mu buloba budi buikala ne buowa, bantu batshina, butudi katuyi bajadika ne makele mikala mu mushindu kayi. Tshikondo tshia tshidi matapuluka mikala mu buloba bujima, matapuluka anyi makokangana kuakane kudi mvita muaba kamba nunku bantu kabayi bikalangana ne ngumu ya disanka mu matshi abo bakuabu belana meji ne netudie tshinganyi bakuabu bamba ne tuetu netuluate tshinganyi mukuabu wela meji bua ne ninye kumona bana betu kampanda mushindu kayi bualu bua pangayi butuku ebu tshiena mumanye malu kayi adi mua kumfikila. Nunku bantu bikala ne buowa mu bikondo bitudi tuikalana, bualu kakuena ngumu mimpe ya disanka. Une bonne nouvelle pour chacun de nous. Disanka dimpe, disanka dinene bua muntu yonso munkatshi muetu. Kadi patudi tumona bua ne buloba budi buikale ne malu a bungi adi atutshinyisha, kadi lumu elu ludi lusankisha muntu yonso. Muntu yonso umvua amu ne ndituku kayi edi ne to, tudi tusanka mbua diledibua dia Mukalenge wetu Yesu Kilisto, mbua ditabuja didi munda mua mitshima yetu, katuyi tusanka mbua dituku edi nansha, kadi tusanka mbua lumu lua ne Kilisto wakaledibua. Bu mutudi tusanka bua lumu lua ne wakabika ku lufu, muntu yonso mumanye. Nunku wakabika ku lufu mu dituku dia lumingu, lumingu akaluyi lua lutudi etu to, lumingu lua Bayuda. Kadi tudi tuatendelela ku dia lumingu bua ne Mukalenge wetu wakabika ku lufu. Lelu bualu butudi nabu mbua diledibua diandi, tudi tusanka mbua ne Mukalenge wakaledibua mu mubidi wa buntu, yeye Nzambi mene. Nunku tudi tumona muanjelo udi ulua ne lumu luimpe bua kumanyisha bantu ne Nzambi wakulua munkatshi muetu. Dieu est venu parmi nous sous la forme d'un enfant né dans la pauvreté, mu tshimfuanyikiji tshia muana muledibua mu bupele mene ne mu kudipuekesha, l'humilité. Nunku disanka diakadiku nansha bikala yeye wakadi muledibua mu mushindu au. Nunku disanka didi amu dionso ditua muntu yonso ku muoyo mu mutshima wandi. Disanka kadiyi anu mbua mushindu mene wa bumuntu wakamulelabu. Mu condition sociale yakadiyi bualu bakamulela mu tshikumbi tshia nyama bualu bua mu nzubu wa tshilala benyi kamuakadi muaba. Kabiyi bua nanku, disanka dietu kadiena dia bantu, didi mbua ne Nzambi wakuledibua mu mubidi wa buntu. Nunku disanka edi didi diandamuna dia Nzambi kudi bantu bua lutatu lua bantu bamane kuenza malu mabi anu mbua ne yeye alua mu mubidi wa buntu mu buloba buetu mene, mbua amone mua kulongolola njila wa kulungakaja kabidi bobumue, njila wa bobumue pankatshi pa bantu ne Nzambi mene, njila wa dinanga, njila wa ditalala. En naissant dans notre monde, nous offre un chemin de réconciliation, d'amour et de paix. Yeye padi uledibua mu mubidi wa buntu mu buloba buetu mene buebu, mbua mushindu wa kuteka bantu mu bobumue bua bobumue buetu bua katapuluka pankatshi petu ne Nzambi mu dinanga ne mu ditalala. Une grande joie qui transforme nos vies. Disanka dinene didi dikudimuna bienzedi bietu anyi ngikadilu wetu mene ne ngenzelu wa malu. Tudi tusanka bua diledibua dia Yesu bu lumu lua munkatshi mua bantu, evenement historique. Bualu bua bualu buakenjibua kale, to ne lelu tutshidi amu kabidi tusanka bua diledibua diandi, bualu bua diakadi dilelela. Mbua tumone mua kukudimuna ngenzelu wetu wa malu pour etre transforme, transformer nos vies. Bualu bua disanka dia diledibua kadiena amu mbua bualu bua kale nansha, nansha ku kuledibua kua munda mua mitshima yetu. Bualu bua muntu yonso padi ulua kudi Kilisto, butudi nabu mbua kuledibua kua tshiakabidi, une nouvelle naissance munda mua mitshima yetu. Nunku disanka edi kadiena mu bintu bitudi tumona ne mesu anyi mu ngumu yetu ya bumuntu bua ne meme ndi muntu kampanda muntu kansangu anyi mu masanka a buloba emu ka mudi disanka adi nansha kadi mu kusangila ne Yesu Kilisto webe bualu bua yeye udi utupa dinanga diandi didi kadiyi ne nshikidilu, un amour inconditionnel, udi kayi ne bualu munda muandi. Yeye mutusue menemene ne dinanga dilelela, diledibua dia Mukalenge wetu. Nangananga muledibua mu buloba budi bantu bonso bajinga kuikala amu ne masanka a buloba ebu, Kadi tujinga bua kumona mushindu wa kuikala ne disanka dia munda mua mitshima yetu, bualu bua diledibua dia Mukalenge wetu Yesu ditu tubikila diledibua dia Nowele didi dituvuluija disanka dinene didi dikalangana munda mua mitshima yetu. Didi dituvuluija Nzambi muine muikala netu mu mubidi wa buntu patudi tuakidila Muanandi Yesu Kilisto ne disanka. Udi utubikila bua mutuikala mu ngikadilu muimpe udi umueneka bua ne ngikadilu wa bana ba Nzambi, ngikadilu wa bana ba Mufuki badi bakidila Yesu bu Mukalenge ne Musungidi wabu. Bu mudi bena France bamba ne, il nous invite à une vie pleine de sens, à être des témoins de son amour et de sa paix. Bua kuikala bantemu ba dinanga diandi ne bantemu ba ditalala. Une joie pour le monde entier, disanka bua buloba bujima. Diyi edi. dia disanka dinene kadiena dilongoluela anu muntu munene batudi nabu mu nkuasa minene bu mudi ba ministre, ba depute anyi bantu kansangu, kadi disanka didi dilongoluela kudi muntu yonso udi mumanye mua kuakidila Kristo bu Mukelenge ne Musungidi wandi. Bualu bua muanjelo udi wamba bimpe ne, Yeye nakunutuadila lumu luimpe lua disanka bua bantu bonso. L'ange précise qu'il est pour tout le peuple. Mu mvese wa dikumi. Nunku Nowele udi utubikila bonso bua tumone mua kushintulula disanka edi ne bana betu bakuabu badi bikale misangu mikuabu basomba babungama. Butudi nabu mbua kushintulula disanka edi ne bantu bonso bua dituku edi ka ndituku dia muntu kuikala mubungama nansha. Ndituku didi muntu yonso mua kala ne disanka bualu ndisanka dia diledibua. Bualu bua diledibua dia Kristo didi ditubikila mbua tumone mua kutangila munkatshi muetu bena mutumba batudi nabu bua mushindu utudi mua kolola tshianza kudibu badi bikala bapue muoyi, ceux qui sont oubliés et marginalisés dans la société. Bantu batudi mua kuenza tutangila kudibu bualu bua Nzambi udi muikala Nzambi wa dinanga, Nzambi wa luse kudi bantu bonso. Nunku disanka dia diledibua lelu mu dituku edi dia diledibua, tudi anu babikidibue bua tuetu kumanya kabidi bua se disanka dia muntu ne muntu didi mu lupandu lua muana udibu balela. Tudi babikidibue bua kubuela mu disanka edi dinene dia diledibua dia Kilisto Mukalenge wetu, diakamanabu kutumanyisha kale kudi banjelo bua ne disanka edi kadiena dia ku mesu pambelu, kadi dikale disanka dinene dia munda mua mitshima yetu. Nunku Nowele ikala dituku ditudi tuakidila lumu elu ne disanka. Muntu yonso ku nzubu kuandi, muaba wonso udi wikalangana, udi mumanye bua ne ndi nsanka Nowele mbualu bua dituku dinene, dituku dia diledibua, dituku dinene didi muena Nkristo yonso usanka bua ne Kristo wakaledibua mu mubidi wa buntu. Diyi edi ditusankishe, diyi edi ditukoleshe mu kuikalangana kuetu. Tuambile bakuabu ne lumu lunene lua disanka ludi mu kuledibua kua muana, kadi kambua mu dituku ditudi tuikalangana, kadi mbua ne muana wakaledibua mene. Nunku lumu lua diledibua diandi didi disanka kudi muntu yonso udi witabuja bua ne Kilisto udi Nzambi mu mubidi wa buntu. Diye dinukoleshe, dinusankishe lelu too ne tshiendelele mu dina dia Kristo Yesu Mukalenge wetu. Amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, tudi tukusakidila bualu bua udi Nzambi muimpe. Bu Nzambi buebe mbualu bua udi mutusue mbua tuetu tuvuluke kuledibua kua Mukalenge wetu Yesu Kristo wakalua mu mubidi wa buntu Nzambi mene. Mbua disanka edi dinene didi banjelo batumanyishe kale. Disanka edi didiku mu bikondo bionso kudi bisamba bionso bia pa buloba, anu lumu lua kuledibua kua Mukalenge. Nunku disanka edi dikale mu nzubu mua bantu bonso badi ne ditekemena mu midimu yabu, mu ngendu yabu, mu malu kayi onso adibu benza, ikale ne disanka. Bualu bua Yesu udi Mukalenge wa disanka, nunku munda mua disanka diandi mudi ditalala ne mudi dinanga. Dinanga dikokeshibue mu ditunga dietu dia Kongo ne mu buloba bujima. Disanka edi dikale kudi Mukalenge wetu wa ditunga. Disanka edi dikale mu nzubu muandi ne ba mu nzubu muandi mene. Disanka edi dikale kudi masalayi etu mu mudimu udibu benza. Disanka edi dikale kudi bambi ba Nzambi badi bayisha bantu bua kubaleja njila muimpe udibu mua kuenda. Disanka edi dikale kudi. Baminyampala betu mene ba ministre batu tubikila. Disanka edi dikale kudi bakuidi betu ba depute. Disanka edi dikale kudi balumbuluidi betu batu tubikila ba avocat. Disanka edi dikale kudi balumbuluishi batu tubikila ne manzuji mene. Ne dikale kudi muana wa Kongo yonso. Nunku itabujaku dibenesha dietu. Katataka kudiye udi meme mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kilisto ikale butumbi ne buneme bukole kunudi mu bikondo bionso, lelu too ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame, anusankishe.